Hello, sziasztok gyerekek! Hát itt egy birkirölgés nélkül már kettőt megnéztem, amikről nem csináltam videót, akkor nézzük meg ezt is. De együtt. Irakoszféra! Jó, hagyjuk. Szeretném kérni a... Nem. Mosolygás nem egyenlő nevetés, és... igen. És amúgy majd a facecam alatt fogjuk számolni, hogy hány nevetésnél tartok. Egy! Vártok gyerekek, én itt közben írni fogom a dátumokat, hogy mikor nevettem, hogy ide tudjam írni. Jó, 1 perc, 20 másodpercet odaírtuk. Azt fájhatott. Jó, hagyjuk. Oh, hülye! Há. Aztán. Photoshop mester! Mesterem taníts! Hehehe! 3-10. Can I get a waffle? Can I please get a waffle? Bitch! Can't you see? Let's go! Push it! We're a team. We're a dynamic duo. She's my side chick. Side chick! Ennyi, 4, 20, 30, legyen 4, 30, 4. Ez milyen lenne vicces? De az ilyen jó cukit meg az ilyeneket miért rakják bele?
sorry. He's right here. He's fine. Look. Oh, thank God. You good? I'm good, man. What's up with that $5 joke? Oh, man, that was 10 years ago. 10 years ago, my ass. Get your ass. Where my money at? Hey, you a bitch, Frank? Mennyi volt? 5, 35. Let's go. Come on, man. Let's go. Én figyelek. Sometimes I just don't care. Attention target shoppers. Sometimes I just don't care. When my dad sees this report card, he's gonna flip. I'm so sorry. You did this to me. Deliver this to my bay. Young man, pull up your 6, 40. Surprise, motherfucker. Dad? Dad, just come home. Stop taking pictures. Bitch, I hope the fuck you do. You'll be a dead son of a bitch, I tell you that. Welcome to physics. Holy mother! Can we change Sikerülni fog, érzem! Damn, my eye itches. This is the most beautiful day. They got helmets on their hands, but I gotta want them alone instead. Back out I'm not there. gonna stop there. Go away. No, what are you waiting for? I'm calling the cops. Do it. Wake up for me. You wanna get rid of your shine? Out of your face. Hit me, bro. Elég gyatra volt. Yes. Sometimes I just don't care. Dude, check out my mixtape. What's it about? Violence, drugs, fairies. Oh my gosh. Daddy, I found the one. Is that the one you want? No, Daddy. That's the one I want to be. Turn me into a fucking horse. Oh my God, we should hang out sometime. Yeah, totally. I'm down for that. I don't think my boyfriend would like that. Bitch, you were the one who said. Want him alone? Meg sok idő van ebből a szarból. Bazd meg. Call me King Kong. White people be like, Billy, where are you, Billy? Is that you? Black people be like, forget Billy. Billy's dead. Hey, bud, rise and shine. Oh God, my eyes! What a nice day. I trusted you. Jó, hát kösz, hogy megnéztétek, gyerekek, most már a Facecamot így nagyobbra lehet venni. Tehát kösz, hogy megnéztétek, én Patya voltam a Patyitól. Patyi, igen. Az a becenevem sajnos. Ami nem sajnos, mert örülök neki. Goodbye! Hello guys!
Francban még így is láttok autofókusz. Hello!